Kanisa gosobwaga chibwe kanisa ya Catholic ya Itongo imeye ward ya Kitutu Central ebunge ya Kitutu Chache South oyo korige kerogo kyobochumbe bwanyaribari chache Dr. Joseph Wirundo osabire nigasabire abamereria gusamabera asaba Getutu n'abanyaribari abo babeire bakubuna chimbebe amo negekore kia bwangoiga ase abange babeire bakomochia abanyaribari bachache kubwatekana n'ekibura buru cyane kiwa ase chiro ya Keumbo nande mo abere tinta ikorujwa za chinyinge goziro goraria esegie ebuadetense nande endu yane kwaborio mubaga no safe omanyete kero twa chieta rintuntu amanyete twachire gosaba mabera uno munyaribari gocha Getutu twamenyire myaka yonsi ntwanya kubuna kende lakini tukagosa ali tukaruta omonto otara understand no ne ensenga itorochi ekero okonyora in fact some of them bamanyetiyo Getutu no munyaribari Getutu nero monene n'enyumba enda enjogu intuguno munyaribari etusigito Getutu bogambibwa karure Getutu bwacha nyaribari twakunake twaira Getutu etaunie lakini kero twachora twagosire gusiengima in fact tusogete na nogoteba ntuna abanyaribari kero gokwanira abanyaribari kentongerege goso omotu mumanyeti niki gegocho omotu jigoni kaki twabere obosoko nabwo tumenyerete into kuno munyaribari tobwati any problem. There is no problem mama ngane boundary no gotebani arioloje mari mwango limwanyarebe twakolirego ayaerire lakini katubito muntu tamanyetinga itoigete na kitomenyete ngaitwarure miaka karibu 100 na kitu mbono gocha gotebanga yimo bagugwetera somo baga no manyire into nje buna birundu tu no bosoko tudate korusia abantu bamintu igeganya turigo chigutwara dispute de yonsi kebagendi kuna moko kebagendi yakoira netamu ya kabiri ninje bono kuna abanyaribari banga sireiga mbwaterabo twagache etawuni yetu ya